Hello guys, phung kaham jotono no haino hai tei waisa ani vlog o. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe haino hai tei waisa bicycle bai, ano bike bai, bicycle bai ang tini se para thangjago hostel ni simi, Khumulwng ni simi Teliamura jora. Teliamura, Khumulwng simi Teliamura jora se 29 kilometer kao do. Hwnkhe Teliamura ba ani para to tei kisa chalo. Hwnkhe aro romdi 12 kilometer. Hwnkhe 40, 41, 42 abo hai ni bisingo mane sanswrwngliya. Aswk 20. अरे, कहना क्या चाहते हो? मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले। 41 ba 42 kilometer hai tini ang bicycle bai ride khainai. Ang obono para thangnai tini. Hwnkhe thangna mano maya saimaya lama o de goda tom tom wngno je wngmani wngya phunukgano. Lerkha aro bwskango sogwino saimaya. Bui bachaya sani nokhornai tongo ang. Jotono ready wngbaijak. Ready wngpaikha, tabuk chwng nokhorsinai, lama lama nokno phunuknai kisa, je jaga video khaimano ah jaga khlaiano. Bormura rogo thangwi video khlai mani, khlai manani chances kom. Tangle gari kotor kotor up kwbangma hwnkhe yang sakhe chwng yasa chalogo, yasa video khaio. Obo ya ba. Je mansa khlai thangno tagwi ko Jirania Champaknagar obo haio. Tho hwnkhe malai phinano logi ri tongdi, choya sak. Kun jata kotol di. Nai tongdi. Bujikha da? Okay. Okay guys, hwnkhe yang khe Reang chomni Dukmali hati bai yang thangmani, yang khe Jirania thangjanai. Ta gorong simino suru khaisinang journey. So, ang gear sebo nokhor phaikha. Abo khe gear. Eko hai khe sekai. Eko hai khe sejago. Te re re re. Bisi video khaiya do, karon lama hakchal thangjaknai, bokhorok sogwi siya. Lengnai bwle. Chajai nangjai hwnkhe ba lengnai bwle. Haini bagwi. O naitongna kon. Choya karwi. Okay, so guys, Jirania. Jirania parkha ta vlog somni manlainai. Aro sobaijak gra kha. Aro tora hakhe ang thangwi logi ri tongdi. Thangwi tongmano ang choya karwi. Bathai gawi no. Bwsa dakti thang sogwi mannai ano. And welcome to Hathai Kotor. So guys, ang Hathai Kotor o phai hapaikha. Woo! Onek lengkha. Haiphano bising bisingo onek jaga jaga arnakha. Hathai Kotor o phai sobaikha guys. Tai bisiliya, tai bisiliya sokphainaikha. Obo kun mote kaisa par wng thangma kha khe tai to. Kun kok sana kwrwi. Hai chwlai thangmano. But kok hai se. O Hathai Kotor par khainani se domlai ano. Himale obo oro hapung bai hapung a bai kanamang si. Thile, thile. O par na thile. Nokhiya, ang nokhiya. Ya soromwi ni ko. Kau. So guys, jaga jaga chalogo, jaga jaga nokhor khe ma thaka. Tang himale, kisa up kuchuk kuchuk rogo. Ang chalok thangkha, ani aro pai thangnai do. Hingke thangjaknai kwma tongo. Tak Teliamura thangnai se 29 kilometer. Hingke Teliamura simi ani para thangnai se 12 kilometer. Hingke ba chaliya da ba. Haini bagwi jaga jaga kisa up kuchuk hingke nokhor ta energy khati tabo. Manamkha. Bwswk kuchuk rok kunu kaimani haida. Leng thangna. Moto chungma ta chukya do. Haiphano le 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 khainai. Belai kwbang. Hachal haini bagwi se. Dokhe ang leng tongo. Norok nai tongni nong bagwi se kosto khaio. Mane nong bagwi ya, ani bagwi bo kwlaio. Haiphano norok kisa naikha ba subscribe, like, comment khe kwlangdi ta. Guys, jaga nongkhoro, jaga chalogo, jaga nongkhoro khe sokphaikha tabo. Abo to Hathai Kotor o. Tabuk nukma khana ani ukologo tongo yango Hathai Kotor. Hingke yang tongo ani sundori, ani naithokti. Belai khe ar nangkha, lengkha kwcharo. Obo je Bonkumari mondir malai swkang. Hapungo Aro le pura tamo sanai asa kwrwi kha. Umid ya khe rwkha hai se. Ne, thang manglak kha kiphilna sabo nwng se yakarmani umid tok tok kisa bachi phaiphikha gana wngkha ba. So aswk kok saya thalai. Hwnkhe bai aro 2 ghonta non stop chalokte chalokte Hawebari sokphaikha. Hawebari Kungi bosti jora sokphaikha. O jaga chalogo khe, sorry, khe jaga nokhoro, jaga kaso. Chalogwi chalogwi Hawebari 2 ghonta hwnkhe 12 kilometer jaga bo sina. Tei hang mai bo jaga. Koita tam sale? 7 o'clock. Sini. 9 o'clock exact. Oh, mai ma khunde bile. Yuhu, Teliamura to sokphaikha no. Tei kung sara kha. Onek gorom aswk bai, onek gorom. Onek gorom aswk aro. Tam alien hai ma tong siro. Borok amsai nangsukgo pal pal khe. Gari tei thangma thangnai rok, gari kaithanai rok khe ba. Aro suna phai rok sungla baksa khe. Nangla sungla. Oke. Kok sakhe leng tei bo. Bai tei kha dak khano sabu. Tele ora kisa tei nogo pai kisa. Plan video log ne bile. Kuno sile jang nai. Tam bagi chalo. Oke. Aswk nang situ. Aswk nang situ ya tongkho tongkho tong bathakare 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 tongkho tongkho tongkho. Nogo thangma rok phunukha. Teliamura bazar sogwi. Nogo thang sogwi. Last update rijak phone mano, ba update phone wi mano. Oke. Tongor da ko, nai tongor di. Tei swrapsa. Khe norok naino man tongkho na ani khapang takhuk tei bukhuk song. Ang Teliamura bo to video khlai maliya. Goban para sokphaikha. Ani oro bai tei 2 kilometer wngana. Hwnkhe ani nok sokphaisinai. Wow. Lengkha, lengkha, lengkha. 3 ghonta nangkha. 10ta tamkha. Satan si nokhormani. Oh, satung bo tini khe satung. Jora naino chwlai chwng sio, first phai sio. Doko lengo do, thang bo direct obo khaisina. Hwnkhe bairok sokphaikha nogo. Kono mote kwthang sokphaikha kwthang. Kono mote kwthang sokphaikha. 42 kilometer. Bwswk ghonta nangkha? 3.5 ghonta, 10:30. Oh, wow. Sombre thaka mwkhang. Phaiphuru kisa kwchwng tongmani se. Lengkha, tabuk kisa tukuwi. Ma thugranai, mai mui chaliya. Bot lengkha. Bot lengkha, bot lengkha, bot lengkha. Do, kan tam naisik tong ba. Kaisa like and subscribe khai di. Tei comment khai di. Hwnkhe kaisa kok, norok bo cycle racing rok chalokna rok muchung kha hwnkhe, cycle bai gurna rok muchung kha hwnkhe, please, ang bai contact khai mano. Ang berainai jekhun je jaga phano thangnai. Logi mankha hwnkhe se. Tei sobo bicycle chalogwi berainani muchung comment khai di, tei ang bai malai di. Ang bai malai di means ani email o phano khai di ta, mail o phano. So hwnkhe aswkno tata bye bye. Kaham khe tongbai di jotono. Bo komi kha le.